Шилыза и да шилы. Врач влакан палдарымышт почеш, юшты толмы дэн шилыма орган влакен лидыкшулыт. Шажым да тэлым кузэй тудым араламан да модэнэ пневмони лидыкшы. Тидэн нерген мемнан сюжетышты. Практика ончыкта кажне ийын шыжым игече вашталтмы дене вирус дене черланыше-влакын чотышт икмыняр пачаш кушкеш. Эн ончычак шӱлымӧ органлан кугу нелылык логалеш. Сандене шодо воспалений але пневмоний дене орланыше-влак чӱчкыдын вашлиялтыт. Тудым жапыште эмлаш огыл гын, айдеме колен кертеш. Тыгодым врач-влак шке гыч эмлалташ огыл поликлиникыш каяш темлат. Коли икымше курымышты илен агнат, чылаш годым пневмонием эмлаш огеш лий. Жапыштыже врач деке приемыш толаш да эмлалташ огыл гын, нелырак да йӧсырак лиеш. Тыгай годым ош тӱня денат чеверласаш лиеш. Та статистикым ончалаш гын, шӱлен кертдыме чер дене юмашты кандаш процент утла еҥ колен. Тидыже кок тӱжем латкокымшо ий дене таҥастарымаште шукырак, а пытартыш куд тылзыште тиде показатель эшеат кушкын. Тений кок тӱжем латкумшо ий дене таҥастарымаште пневмоний чер 0% шукырак еҥын ӱмыржым лугычыштен. Рентген снимкым ончалмеке коеш, нине вашталтыш-влак пневмонийлан келшен толат. Тудым жапыштыже эмлаш огыл, иктаж-могай амаллан кӧра врач деке приемыш логалаш огыл гын, тиде черын кышаже моткоч шучко лийын кертеш. Медицина полыш укелан кӧра абцесс лиеш. Тудо рентген снимкыште раш коеш, лач тиде неле процесс деч вара айдеме колен кертеш. Кужу шап кокырыкта температура уло, шӱлымӧ але кокырымо годым корштымо шижалтеш гын, вигак врач деке приемыш кайыман. Эмлалтме годымат нине симптом-влак кум кече деч шукырак шуйнат гын, терапевт деке консультацийыш логалман. Практика пеҥгыдемден, кочувӱд дене кылым кучышо-влак пневмоний черым йӧсын эртарат. Тамакым шупшо да газан пӧлемыште пашам ыштыше-влак шукыж годым хронический шодо чер дене орланат. Тидын годым мо лиеш, рентгенышты ужаш лиеш. Тышты мутлан, бронхо-влак волгыдо улыт. Чара вер кугу, шуко. Черланымеке слизистый бронхо ешаралтеш, а чыла вер шагалемеш. Тидын годым кокырыкта да шӱлыш петырна. Хронический шодо чер моткоч лӱдыкшӧ, шыжым эше моло инфекций пурен да процессым эшеат нелемден кертеш. Ты чер деч пневмококковый инфекцийым ыштен веле тӧрланаш лиеш. Тунам хронический шодо чер але астма огеш лий. Мут толмашеш пневмококковый инфекций ваштареш вакцинацийым ышташ тӱҥалыт. План дене келшышын, кокыт гыч вич ияш марте йоча-влаклан кок гана ыштат. Шӱлымӧ орган да пациент-влак таза лийышт манын, врач-влак спорт дене кылым кучаш темлат. Thank you.